Wanjwi hindi, tama Thuruk bosong hindi, tama Chakma bosong hindi, tama Tripura bosong hindi. Jotono Tripura hasteo mokol kaiwi no haphaikha, salbar koromani nukjakliya, raida chaya khlaiwi Tripura hasteo haphaiwi document swnamwi o India ni borok wngwi tongphaibaikha. Jodi ani chaya chuya tongkhe nakardi, ang obono sao. To phano tini je obo video edit khlaiwi je viral khainai, ba ani phano chaya, ba ani phano tangslit wngkhana. To bo je oro video clip chikonsa najak, oro jagao edit khlaijak tongo, oboni bagwi chini Dongor TV ni chief bo sudano map sanani nangkha, gaddar hwnjakna nangkha, bigra khagra hwnjakna nangkha. Ang dophano aswk hamjaknai ni ang bahai khe laiwi o hani bwsarokno, oroni Tripura hani borokno ang bahai khe hamya samanai, bahai khe ang oroni Tripura hani borokno ang bahai khe Bangladesh ni borok hwnwi sai mannai, norokno uansuk naidi. Ang tini obono twiwi salaina hwnwi jora sankha. Tobo ani o jora sanmano phano borok nasinglai manliya, ano jora kisa phano borok jora rwi manliya. Laithanai 23 October salmari Tiprasa Civil Society ni bwkhakni 24 hour eba 24 ghonta Tripura off strike daikma bagwi kwbangma thai jagano chini Tiprasarok lama mwthagwi tonilaimani nukjakha. O protest tamni darti hinba Bangladeshi rokno kiphilwi horna bagwi 23 October salmario strike khaijakha. Phiyaba aroni bisingo Mungia kami amchaio protest khlaitani aroni baksa lukurokni bisingono dakar choba khlaijakmani bo chwng nukha. And Kamalpurni Santi Bazaro bo haino aroni Tiprasarok lama off khlai protest khai tongma jora baksa tokha kosomrok chajakya wngwi dukanrok hor bai sokchai rwlaimani bagwino Santi Bazarni lukurok dakar choba wngwi riphriklai tongma bai baksa luku belai kheno sak dukhu manwi hospital kwlaimanirok nukha. Tei a 23 October salmarino yang tei khaksa Dongor TV channel ni owner Dara Jacob or aroni koktwma thumnai reporter Samuli Jamatia ni mungwi belai khe social media kok hamya salaiwi yasi surma bai Dara Jacob bai bukhuk Samuli no social media map nakarmung sandi wngya khe Dongor TV no police case risinai hwnwi Debojit Tripura, Horendro Reang or Dhananjay Tripura song press meet khalai kok sai tongmani nukjakha. Mane ayang Mungia kami bai Santi Bazaro hinkhai je protest khainai Tiprasa bai buini borok se dakar choba wngwi tongma kok kasai khwnai tongo. Phiyaba yang Agartala o hinkhai chwng bai chwng se kok bangwi hamya salai kok eklai tongmani se nukjak sio. Belai kheno uanama singcha, but tangwi tamni darti bukhuk Samuli Jamatia bai Dara Jacob no social media map nakarmung sandi wngya khe police case rijak sinai amo hai khe sajagwi tongna nangkha hinba. Kaisa video ni footage no norok puila no kaham khe nai naidi, aro tamo buji kaham khe khwnawi naidi. Wanjwi hindi, tama Thuruk bosong hindi, tama Chakma bosong hindi, tama Tripura bosong hindi. Jotono Tripura hasteo mokol kaiwi no haphaikha, salbar koromani nukjakliya, raida chaya khlaiwi Tripura hasteo haphaiwi document swnamwi o India ni borok wngwi tongphaibaikha. Norok hinkhe video no joto kaham kheno nugwi mankha na, but norok e video jaga tamo bujikha amo to chwng sai manliya. Haiphano chini bujimani kok chwng sawi khwna rwnai. Bukhuk Samuli Jamatia saka, tamo Thuruk bosong hindi, tamo Chakma bosong hindi, twma Tipra bosong hindi, jotono Tipra hasteo mokol kaino hapaikha. Sal bat koroma nukjakliya, raida chaya tei document swnamwi o India ni borok wngwi tongphaibaikha. Amo hai khe kok samani nukha chini bukhuk Samuli Jamatia no. Norok hinkhe oro kaham kheno buji mankha na. Phiyaba bukhuk Samuli Jamatia aro Thuruk bosong se hin sao do. Thuruk bosong se hin sao, Buru bosong no saya. Chwng teisa sanai aro bukhuk Samuli Jamatia Thuruk bosong hintani baksa borok Buru bosong hwnwi khwnai phano mankhwna. A bagwi Buru bosongni chini takhuk bukhuk song amono chajakya wnglai tongkha. And bukhuk Samuli Jamatia omoni ulo sapika Tipra bosong hwnwi. O Tipra bosong hwnwi kok satini bo je Tripura title tongnai chini Tiprasarok borokni Tripura community, Tripura jatno Bangladeshi hino, atwikhe bujima bisingtwino chajakya wngkhana hwnwi chwng uansugo. But kaham khe video naikhe Tipra bosong se hwnwi sajago, direct Tripura jati, Tripura jat hwnwi kok samani chwng le khwnaya. And o Tipra bosongo hwnwi samano sana thangkha hinkhe chwng Debbarma title rokbo Tipra bosongono a bisingono khopjago. Jodi a bisingni kokno khorsa sana thangkhe ta, haiphano chini bwkhaktwi amono jolina nasilarna kotor kokya. Borok wngwi sabo mistake khlai kho koraya tongba. Amo kahai kok salai tini kokthairogo kisa misa pherwi bujilaima pherlai mano ta. Chwng sana naima khe abo hai se. Chini a kokno norok bahai wngjano comment khe sadi. Chini uansukma kok to chwng norokno sawi khwna rwkha. Norokbo a video clip no bar bar kaham khe khwnawi naikha hwnkhe belai kheno hamnai. Thuruk da hin Buru tei Tripura da hin Tipra. Amo kahai khe bukhuk Samuli Jamatia laijak salo kok sama bagwino tabuk chini Buru bosongni lukurok plus chini Tripura bosongni lukurok kok salai tongkha. Chwngno Bangladeshi hinwi fake ID card swnamwi Tripura tongo, India ni borok wngo. Atwi khe hamya sao hwnwi uansukma bisingtwino miyani salo Debojit Tripura, Horendro Reang or Dhananjay Tripura song press meet khailek. Bukhuk Samuli Jamatia bai Dara Jacob no social media phaiwi nakarmung sandi sakni chayano gosidi hwnwi kok sai tonglaima nukjakha. Do amswk jora joto kokno sama olo ang gosi phano nakha, thikno bukhuk Samuli Jamatia kok samani chaliya, bini khuk koroi sajakti phano wngkhana, ang gosibo nakha do. Hinkhe amoni ulo bukhuk Samuli Jamatia je press meet khainai okra borokno nakar sanna bagwi time jora kisa ridi hwnwibo saka hinbwla. Hinkhe tamoni bagwi bukhuk Samuli Jamatiano nakar sanna bagwi time jora kisabo riya wngna nangkhana? Bole miyani salo ground report o thangwi video cover khlai news swnamwi kisa busy phano wngwi tongkhana ta. At least bono time ridi ta, nogo thangwi kaham khe nakarmung sana bagwi. Amo sudu time ri maliya haida, abo da kaisa okra borok sinai nuknaini uansukma wngkhana. Jodi thikno miyani salo bui protest khlai chirigwi tongma jaga bukhuk Samuli Jamatia camera bwskang nukjagwi kok sawi nakarmung sanwi video khai rikha hwnkhai ulo salai phinai bwla. Amo bomtwi khe nakarmung sankhe background sound o kes kes khorang se khwnaya, kaham khe nakarmung sandi hwnwi tei waisa repeat khai saphinai bwla. Amo kahai kok twi sure sajaknai. Jodi a logi logi no ground report o tongtwtwi joto lukuni bwskango nakarmung sani video khakya hwnkhe to kes kes wngnai bwle background sound o, hwnkhe borok tei bar bar saklak diba tei waisa nakarmung sandi hwnwi. Uansugwi thangkhe kwbangma kokno phaio. A bagwino bukhuk Samuli Jamatia bo phone call khai bo saka pho, ano kisa jora ridi, ang nakarmung sanwano hwnwi. But amoni ola phano time jora se riliya hwnwi bukhuk Samuli Jamatia camera bwskang nukjagwi kabui tongphaimani nukjakha. Mane khe bo nakarmung sana bagwi time bo onek sansukha pho. Hai phano bono time se kisa phano riya. Amo hai khe sakha ta. Sudu amswk simiya Dongor TV channel ni Dara Jacob bo bwkha hilikjagwi dukhu nangjagwi saka, bo hoda okrano respect rwui kok sai jora sankha, phiyaba bono bo haino kebo jora riliya hwnwi samani nukjakha. A bagwi chwng paithago sana muchungo, thikno borokni kokthai salai tini kok pherlaima bai hamya chaya wngwi khuk koroi sajakti phano wngkhana. Chwng teisa sanai do, thikno borokni kok satini kok phermani khuk koroi phano sajaktwi wngkhana. Hinkhe je chaya khainairokno nakarmung sana bagwi at least time jora to rina nangmani. Aro chwng bai chwng hamya kok salai, hamya khe tonglaiwi kok bangwi tamo manai? Borok wngkhe jotono mistake khaio, waisa wuisu khuk koroibo laiwi mano. Hinkhe je chaya borokno nakarmung sana bagwi jora rikhai tamo loss khoti tongba? Chini fight bui bai se, chwng bai chwng fight khaiwi mungsa maya. Laithani sal kisa swkango CM Manik Saha bai Reang rok Bangladeshi ni phaio hwnwi sajak phuru hinkhe le aming khi phoptwi phoplai tongkha, aphuru khe kebo kunu press meet khailaiya, amo hai khe police case rwlainani, police ni domki rwlaimani se nukjakya, jeta kubui kok. Yagulo IPFT rok bolong borok hwnwi sajago kha, but amoni salnwi eba 2 din ulo se CM Manik Saha IPFT no khuk korowi sajaktwi wngo hwnwi nakarmung sanma nukbwlwi. Hinkhe tabuk norok luku no uansukwi naidi, Tripura ni CM Manik Saha se khuk korowi mano khe chwng kahai normal borok le tamo khuk koroi manya tongnai ba? Uansuk di ta. So chini dara baitolti mwnai song, tamni bagwi hinkhe amswkno jodi chini kokthai sama jaga bo chaya wng tongkha, khuk koroi sajakma tongkha khe ba nakarwi ridi. Chini naharmung kaisano chwng Tiprasa thansa bujilai kha baksa tongnani, aro nini ani bui hwnwi khaklaina kokya, chwng joto Tiprasa se uansugwi bujilai tonglaina nango. Tei jodi chini kokthairok chajakhe ba video no share khaidi, joto Tiprasa lukuno kaham hamya nugwi siwi saimanthung. Phaidi khe laijak salni sanja jorao bukhuk Samoli Jamatia je kok samarokno khuk koroi sajakmarokno sakni chaya mistake hinwi gosi namani bisingtwino bini a mangpilirokno nai nailai siwano. Teibo amswk bonobo hamya chaya khe ta salai sidi, borok wngwi achai phaiba waisa wuisu jotono khuk koroi sajaktwi wngwi mano, abo se main kok. Tei chwng Tiprasa kaisa Tiprasa ama haikhe kok bangwi tonglaima nugwi public luku tamo salai tongkha, norok kaisa post nai naidi. Khoroksa bukhuk post khai saka, khusi da tabuk norok joto Koloi, Jamatia, Tripura, Molsom, Murasing, Noatia, Debbarma, Riyang kwbangmano strike khaikha dopha hamkraini bagwi. Phiya sarigo khe dophani bukhukjwk khoroksano harassment khlai laikha social media o. Wah Tiprasa. Mane khe bo saka joto jati Tiprasa milewi strike khailaikha, sarik sanjao khe khoroksa bukhukjwkno harassment khaikha, lachimung rikha hwnwi saka khoroksa bukhuk. Tei bo khubo khulumkha, tei norok emoji nugwi mankha na bo yapha bo khoropkha chini o Tiprasani je amo hai tomung chamung nugwi. Tei tola sibikha je borok illegal migrants no tikhlaina chaitok tongo, bono se Bangladeshi swnamwi phunuk laisio. Norok sani mankha na bwle, illegal migrants no tikhlaina bagwi kok chirigwi tongnai Bangladeshi go back, Bangladeshi no rohorna bagwi letter swi tonwi sabo chini MLA Sir Ranjit Debbarma. Phiyaba tabuk hwnkhe bono se Bangladeshi hinwi swnam laiwi kaisa fake ID swnamwi social media viral khe tongkha. Hinkhe tabuk tamo je amo hai khe khorang tisanai khoroksa MLA no Bangladeshi hinwi swnamwi fake ID swnamwi tongkha. Buini mungwi khe kebo khoroksa bono press meet khainai tonglak da, kebo khoroksa bono jamai fake ID khainai rokno police case khainani sahos bwskango phaiglak da, lukurok uansukdi. Phaidi khe chwng bisi kok saya, bisi kok sakha hinkhe chini o jagao chwng bai chwng hamya chaya salaima kahai wngjago. Chwngno bahaino hamya nojor tei naisik mano baksa borok. Abagwi chwng bisi kok sana thangya. So phaidi norok je bukhuk Samoli Jamatia bo tangwi kapkha, bini tamo chaya tong, tangwi bo nakarmung sankha, norok bo bini khuktwino khwnawi naisidi o video no. Jodi chini kok samarok chajak kha hwnkha ba, jeswk share khaima share khaidi, chwng datino next video kwtal bo tubui tongo. Joto ani o Facebook ni bisingtwi jodi ani chaya choya tongkhe nakardi, ang obono sao. To phano tini je obo video edit khlaiwi je viral khainai, ba ani phano chaya, ba ani phano tangslit wngkhana. To bo je oro video clip chikonsa najak, oro jagao edit khlaijak tongo, oboni bagwi chini Dongor TV ni chief bo sudano map sanani nangkha, gaddar hwnjakna nangkha, bigra khagra hwnjakna nangkha, kok sitra hwnjakna nangkha. Tiprasa thansa thansa hwnwi salaimani obo de thansa? Tini phungo aichuk bachawi 5ta hwnkhe no thangmani. Sori hamya twtwi ang wngkho dophani bangwi khorang tisana thangthani ang bui bai accident khlaijakha, yakung bai kha rod dajakha. Bohogo operation wngkha ani, eko 5 months sikho ani operation, to kwsa hamya ho, to phano ang thango. Dophano hamjakmani bagwi. Ang dophano se hamjaknai ni ang bahai khe lai o hani bwsarokno, oroni Tripura hani borokno ang bahai khe hamya samanai. Bahai khe ang oroni Tripura hani borokno ang bahai khe Bangladesh ni borok hwnwi sai mannai. Norokno uansuk nai di. Oro chikonsa video clip khlaiwi Bangladesh o Tripura jati tongo de kwrwi, Riyang bosong tongo de kwrwi, Debbarma jati tongo de kwrwi, Jamatia bosong tongo de kwrwi, Mog jati tongo de kwrwi, tongo. Age Bangladesh ordek tongmani, Bangladesh kwbangma no khobjago Tripura, tobo bagwi najakha, bagwi najakma bai tabuk obo Tripura khobjakliya. Borokno tabuk je Tripura ni baire no hwnjago, Bangladesh ni borok no hwnjago. Tabuk chwng chana thangkha hinkhe tabuk Bengali channel o chwng mane naina thangkha hinkhe kwbang kukno nugwi mano je Bangladesh ni Tripura jati wngdi ba Bangladesh ni borok ta oro jaga phaimani chwng nugwi mano. Ang mention khaina phano se kiri sio norokni bwskango. Kaisa phano tangsli wngna bo hamliya norokni thani o. Kaisa kokno khuk koronani phano nangliya norokni bwskango. Ang sao, ang aswk khe dophano hamjaknai borok, ang bai khe ang oroni Tripura hani borok, Tripura jatirokno ang bai khe hamya sai mannai. Bai khe ang sai mannai hino. Ani unkologo nangnai tongmani bagwino kisa sa chikon sa video cut nawi oro jaga Bru bosong, Bru bosongno add khai rwo. Ang Bru bosong bophuru saka, Thuruk bosong si sao, Thuruk bosong. Nangkhe ang khorang tisaliya de. Ang Thuruk keboni jothiya se ang illegal Bangladeshi rok oro haphai hwnwi kebono ang tei khorang tisaliya tinini siming maap tei ang dophani bagwi satung giring giring manjak ya kuno phano khailiya tai. Ang tini obono twiwi salaina hwnwi jora sankha. Tobo ani o jora sanmano phano borok nasinglai manliya, ano jora kisa phano borok jora rwi manliya. Katsor nawi oro Bru bosong hwnwi add khlaiwi rwkha. Ang Bru bosongni bophuru kok sakha. Ang sakha Thuruk bosong hwnwi sao, Thuruk bosong. Illegal, raida chaya khe phainai rok. Raida chaya khe phainai rok bo de o Tripura hani borok wngkha na. Jotono saya bo je baksa raida chaya khe phainai rok, raida chaya khe baksa Tripura ha-o phainai rok. Ang ani Jamatia wngwi, ani Jamatia bosongni raida chaya khe Bangladesh ni oro Tripura o raida chaya khe khogwi document swnamwi ha phainai. Bono ang raida chaya khe chaya no sanai ang. Oro ang communal no twi kuno controversy khlaimani ya abo. Gotini kaisa press meet khlaimani. Ang borokno jora sankha. Ani sir bai ang kok salaigrano hwnwi ang jora sankha. Eko doba ang mung khunani thangya. Tini je press meet norok nukha na, press meet khlaijakmani kaisa, social media o no nugo press meet khlaijakmani. Ang borok bai kok sakha, borok bai kok samani pore o ang borokno jora sankha. Ang borokno jora sankha, ani sir tabo out of state o, bo bai kok ma saya, bo busy, je bo horo simi no, bo kisa misa kok sai mano, free mano, aswk phano jora rwdi hwnwi ang bono naising di, ta khai khodi hwnwi samani. Abo tamo wngkha press meet khlai rwi rwkha. Omo de Tiprasa dophano hamjaknai jephano norokni bwkhao bujilaimani, maya nangmani, kha nangmani kwrwi da? Omo de dophano twi dului tongnai? Tei kaisa tamo wngkha hodano twi dul tongnai okra chakra rok. Borok tamani sakha, nwng omo hai khe nakar sanya wngkha hwnkhe press meet khlai case khai rwnai hwnwi omo hai khe nwng domki hai khlai sai rw sakha. Obo de chaya chukya jora o logi rwmani, jora kisa sano riya karwi, jora kisa phano nasingya karwi, obo de dophano nakar laimani, khairok laimani, obo de. Bukhuk bai thansa thansa hwnwi nogo achugwi sanani hinkhe kwlai, buini chaya chuya no nai sanani hinkhe kwlai, 1 second phano nangya, 1 second phano nangya. Keboni borokni against twi ekheregani 1 second phano nangya. Kaham wngnani wngkha hinkhe onek tugo. Ang borokno jora sankha ani sir bai ang kok sadrop jora nasingdi hwnwi. Bai khe phalsa tamo ang sasung decision namanai. O kok sakha. Borok o jora ang sanmani no. Ano jora di rwkha. Obo di Tiprasa dophano hamjakmani. Chini MDC borom gwnang. Tini manlai phaio. Choba o manlai phaio. Bo borok phatsa khlaiwi press meet khlaiwi rwi rw. At least norok bujinani si naiya, bujinani si naiya, kwbwino nainani si naiya norok. O cut shot video bai, cut shot simi naiwi se phone khlaikha, phone, phone. Phone khlaiwi sao, nini o bahai video hwnwi. Are, norok original o nwng, ang tma sa, ang raida chaya si sao, je raida chaya khlai phainai rok, o kok si sao. Ang o kok si sao, raida chaya khlai phainai rok si sao. Oro ang kuno Bru bosong bo samani kwrwi. Ang oro permanent tongnai, oro hani bwsa Tiprasa rokno twi jat twi kok samani bo kwrwi. Je jara Bangladesh ni raida chaya khe phainai rok. Norokni khe ki chajagwi, norokni khe ki banta keplewi tongya de? Raida se khe phaiwi. O kok si sao. O kisa sani bagwi ani onkologo nangjak, Dongo TV ni onkologo nangjak. Aswk bai. Hero wngnani muchungjago, birnani muchungjago. Kisa sa cut, shortcut nawi. Norok obo hai khe viral khlai khe, o shortcut nanai je borok, bo tangwi full video rwi maya sa. O full video rwi tangwi video swnam maya hino, ordek mordek kisa sa khlai bo video swnam. Ordek khlai tangwi kisa sa video swnam, original full no rwdi, tangwi rirak ya. Norok khe ki chikon sa video naiwi, norok hwnkhe bono video swnam lai kha, bono hamya swnam kha. Ang oro Jamatia hwnkha hwnkhe bo ang Jamatia no sanai, oro ang kono jat pat dormo no twiwi ang kok samani abo. Ang sao Bangladesh o bo tongo obo hai, obo hai raida chaya khe Bangladesh o tongnai rok bo kisa swk omo hai khe phaio, Tripura ha o phaio. Ano phone khlaiwi baksa Khagrasori ni chini Tiprasa, sorry, Tripura jati, Khagrasori ni Tripura jati. Ani se kuso no mwnai. Borok sahoro oro Bangladesh o borok no ugroponthi hwnwi bujagwi satokjagwi tongkha. Norok joto no nugo do Bangladesh o bahai wngwi tong. Situation bahai wngwi tong, joto no nugwi tongo. Norok oro nugwi tongo. Hinkhe oro Khagrasori ni khoroksa Tripura bosongni khoroksa mwnai bo sahoro oro satokjakmani tangna twina chanani se hamlai liya, borokno se bolong borok hwnwi se jephuru jora bo inquiry khlaijago police bai bujago tokjago sasti satokjago, obo haini bagwi Tripura o phainani muchungo obo hai sahoro. Obo phano ang bono sawi rwo, ta phaidi oro, norokni ha-o no tongdi. Oro phaikha hwnkhe teibo norokni problem wngnai, obo hai kok sawi methebwi rohoro. Tangwi wngkha hwnkhe borok jodi se Tripura ni soi soi jagani Tripura khopjak kha hwnkhe ba borok Tripura o no, borok Tripura ni nagorik wngwi phaiwi oro jaga no permanent khlaiwi borok citizenship oroni manwi tongma khamung na bwle. Borok oroni borok wngwi no phaimaya na bwle, borok oro permission manya na bwle. Je nogo achukgwi, fan tola o achukgwi, je video swnamnai, video nainai, troll khainai, borok no koinani muchungo. Nogo tongwi achukgwi bini haino heleng heleng mobile o simi naiwi tongwi sanani obo kwlai no, easy no. Kintu norok field o nokhorwi satung manjagwi, ogo mai kwrwi. Obo hai khe norok nokhorwi khai naidi. Norok bahai ma tongno. Hai phano obo hai khe cut short video nawi clip khaiwi, je clip khaiwi, je edit khlaiwi video viral khlaimani, obo khaina swkang nirok swkang chetrowi khwnalaigradi kaham khlaiwi tama sana nai. Oro raida chaya hwnwi se sajak tongo, swkango raida chaya. Raida chaya hwnwi se sajak tongo. Oro khwnadi, chwng Bangali bosongbo phaio, Tripura o illegal khlaiwi phaio. Thuruk bosongbo illegal khlaiwi phaio. Obo hai hwnwi sakha hinkhe borokbo kha nangjago. Jotono kha nangjago. Karon joto borok ya obo, joto borok ya siwo, joto borok ya. Aboni bagwino ang joto borokno si saya. Ang sao je baksa Bangladesh ni raida chaya khlaiwi, raida chaya khlaiwi means tama ba raida chaya khlaiwi, je baksa raida chaya khlaiwi phainai. Omo hai, omo hai hwnwi tongo hwnwi si sao. Oro o jotono twiwi obo hai khe samani si kwrwi, obo hai khe si saya. Joto Tripura jati rok hwnwi, joto hwnwi, joto bai baksa raida chaya, baksa bai jotono hwnwi hwnmani kok phero, kogo phero. Baksa raida chaya, raida chaya means tama ba? Raida chaya means norok bujiya de? Norok bujijak no bele? Khwnai nai di, at least video pha khwnai nai di. Tangwi video cut short namai, nawi je edit khlaijak bono simi norok naiwi ba full detail naiya karwi phone khlai sama kha ba. Norok full detail naigra di. Tama sana nai, tama sa, tama buji rona nai norok no. Video si full naiya. Je cut short nukmani bai si samali atwi khe tama sai rono. Omono twi hai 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 press meet khai sinai. Nwng dakti nakar sandi. Ang to bo na to hwnya bele, ang nono jiddi to phunuk tongya bele, ang nono ego to phunuk tongya bele. Ang sao ani sir bai ang salai gera no o kok no twiwi. Ani sir channel ni owner. Chini chief bai jora kisa to nangnai bile. Hai de. Waisa bai no kotorma press meet khlai rwmani. Press meet khlaimani. Tama ba norok bo sai mano. Press meet khlai kha mani tama ba kotorma o thangkha. Norok aswk bo jora rwi manliya. Ohor angwi. Omo de dopha no bai khe twi dul tongnai norok. Okora rok. Norok amra Bangali songrok. Borok phuji dress chumui je nokhorwi borok haino oro Tripura ni malik obo hai rok sana to thangya obo sakha hwnkhe bejal si. O bai hwnwi saphuru wngkha hwnkhe kebo khorang twi samanai kwrwi. Aphuru kebo khoroksa phano khorang twi samanai kwrwi loge loge phat phat. Ang khoroksa Tiprasa wngwi norok kwlai manwi de ano aswk kheno jora sano riliya wngkhana. Cut short video nawi edit khlaiwi obo hai khe viral khlai khana norok. Ano Tiprasa nugwi, kwlai nugwi. Or jagao ang Bru bosong rok hwnwi bo kono mention khaimani kwrwi, oro jaga sakha Thuruk bosong hwnwi. Thuruk bosong hwnwi se sao, oro Bru bosong, Bru bosong biyangni phaikha. Bru bosong biyangni phaikha. Ang norokno buji rwna naimani hinkhe hai se je oro samani Bangladesh ni raida chaya khe hwnwi sao. Raida chaya khlaiwi baksa phainai tongo, obo hai khe phaiwi oro Tripura hasteni borok rokni manthai rokno sekjagwi tongo, o kok sao. Ang aswk khe Tripura hani borok rokno maya nangwi nirokni kokno ani totrani simi pirmani aswk bade ani chaliya wngkhana. Tripura hani borok rokno maya nangwi aswk kheno phung aichuk bachawi, phung aichuk bachawi hani borok rokni bagwi maya nangwi ang khorang tisa thani logi rwimani bo de aswk khe chaya wngkhana. Ang tei Bangladeshi illegal hwnwi je khorang tisajagwi tongphano tei phailiya, khorang tisa thani thangya, norokni khorangno jeswk phano pirliya. Jodi aswkno chajakliya wngwi tongkha hwnkhe pirliya. Tobo ani chaya chuya tongkhe nakardi. Hai phano ang last sana muchungo je ani kono uddesho kwrwi je oro rajyobasini oro je Tripura o tongnai Tripura jati rokno target khlaiwi abo hai khe Bangladeshi hwnwi hwnani ani kono target kwrwi, ang obo hai khe samani bo ya. Ang sao Bangladesh ni kisaswk raida chaya phainai rok o kok si sao. Oro Tripura hani tongnai Tripura jati rokno twiwi ang kono samani ya. Bangladesh ni raida chaya khe phainai Tripura kisaswk, Bangladesh ni raida chaya khe kisaswk omuk somuk jati rok phainai o kok si sao. Oro Thuruk bosong, Thuruk bosong hwnma jaga kono Bru bosong rok saya. Oro Bru bosong ni kono, Bru bosong ni kono kok si phaiya. Tini ni o ang je samani o keboni against twiwi kok samani bo wngya, ang Tripura hano maya nango, mokolo mwktwi kwlaio, bahai wngwi tong, nugwi tongo, siwi tongo. Obo bagwi samani se phatar hani borok rok phaiwi oroni je manthai nai tongmani, bo khe ki najakya de? Bangladeshi illegal migrants, Bangladeshi no Bangladeshi hwnya khe tei tama hwnai? Bangladeshi no Bangladeshi hwnya hwnkhe bono tama hwnai, India basi de hwnai, Tripura basi de hwnai. Bangladeshi no Bangladeshi hwnya hwnkhe Tripura basi de ma hwnai. Je tobo hai phano ang thiya se, ang do chaya choya phano sajak kha. Ang chaya choya phano sajak kha, se ang manwi nao, ang 100 bar manwi o. Joto borok no je twi khoknai bono gola baijago. Ang 100 bar manwi mano. Kintu je obo hai khe channel ni mungwi, Dongor TV ni CEO ni mungwi obo hai khe mung hamya, khuk hamya perlaimani bo bokhorok ma bom kha. Tangwi hwnkhe sak kiching sak nakar laiyani bagwi, buji laiyani bagwi bokhorok bomnani nangkha, obono se ang dukho nango. Ente kaisa ang okra borok rokno press meet khaina swkang ang jora sankha, phatsa ang bahai khe jora rwi mannai, obo ani channel de wngkha, ang wngkha khoroksa oroni kormochari. Ang jora sankha, jora kisa nasingdi, jora to kisa nangnai bile, phatsa bahai khe decision nai mannai. Phatsa bahai khe decision nai mannai, chini sir oro state o si kwrwi. Network bo maya, kok sai maya. Tabok tei swrapsa naisingdi hinmani. Bo tama sakha, dakti sarwkya hwnkhe chwng press meet khainai hai khe action nanai obo hai sao. Thiya se ang sanya hwnkhe le nadi, nwng at least nwng missing diary khlaina thang phano se 24 ghonta naidi hwnwi sajago. Hwnkhe norok khe ki ano jora kisa phano rwi manliya, Dongor TV no jora kisa phano rwi manliya. Chwng FIR khlaina phano, missing diary khlaina phano chwng 24 ghonta jora rwjago. Nogo de phai hwnwi. Norok khe ki 24 ghonta ya norokno. 1 ghonta phano norok jora nasing manliya. Phansa khlaiwi official ni matter. Nwng official ni matter o norok bo sio. Kwbangma no problem phaio official ni matter o. Hai khaidi, hai khaidi, hai khaidi, kwbangma no problem phaio. Official ni matter o norok 1 ghonta phano nasing manliya. Khoroksa Tiprasa ni wngwi twi dulnai wngwi tongwi. Obo de Tiprasa rokno buthu kurum kuthum thum, kurum kuthum khlai twi tongmanai. Jora sankha, swrapsani bagwi ang sir bai kok sadrop hwnwi phano ang jora sankha, tobo jora rwjakliya, phatsa press meet khlai ri rijakha. Press meet khlai kha mani tama ba kotor wng thangkha. Kogo simino thansa thansa salaio. Nwng negative bai uansukha hwnkhe negative kheno nugo. Je borokno nwng nasilewi nasikha hwnkhe nwng bono sitra kheno nuknai. Nwng bono hamjagwi naidi, kahamno nwng bono nuknai. Tei kaisa haino social media o no nukha, social media platform o nukha, kwbangma no hamya viral wngmani rok. Phiya ba omono tei phatsa khoroksa blogger bo phatsa khlai omono video swnamwi rwkha, omono sano ma sasinai. Nwng kisa nai nai di, video full detail nai nai di. Oro jotono de sa, joto hwnkhe joto hwnwi sakhamung. Joto Tripura jati rok hwnwi sakhamung, jotono sakhalai. Joto hwnwi sakhamung. Ang Jamatia wngwi je Jamatia yangni phaio. Phatar hani Jamatia phaio. Obo to ma sanai bile, sana kwlai khe to. Tei ang Tiprasani bagwi kok thaisa phano khorang tisaya, thaisa phano kaham bo saliya, hamya bo saliya. Tiprasani wngwi tei kuno phano tei saliya. Omono stop khailai sidi, please. Oro kuno ang jat pat no twi, dhormo no twi kok samani ya, obo je raida chaya khe Bangladesh ni phainai o borok rokno si sao, je baksa raida chaya khe phainai o borok no si sao. Oro Tripura ni borok rok khe ba, oro Tripura ni borok rokno ang samani ya, je raida chaya khe phainai o borok no si, o borok rokno si sao. Ang tei Tiprasani bagwi thaisa bo tei khorang tisaliya. Thaisa bo kok saliya, kaham bo saliya, hamya bo saliya. Borok kwthwino tisa kaham khe khontai ma chao, musuk kwthwino tisa kaham khe dud ma chao, kogo no tongo. Oro ang kono Rima Beti, nurukliya, Rima Beti Riyang. Oro kono Riyang bosongni no saya, Bru bosong no ang kono saya, oro no bar bar sai tongo. Bru bosong, Riyang bosong no ang kono phano saya oro. Norok nugo edit khlaijak no. Wngkha ang tei kok samanliya, o kok no kok, o kok no kok. Jotono ani chaya chuya tongkha nakardi, tei Tiprasani bagwi ang kaham bo saliya, hamya bo saliya.